खुमजरी अमदी जुरी की परफॉर्म लांग लेशन ग्रीबा जुरी मेंबर सिंगु इकाई खुमदबु जरी नये आईगी मिंग नाइसम शर्मिला लेफमना थवाकेल सिपाही बाबू गुजारदेगिनी आईगी कॉन्टेस्टेंट नंबर ना 13 आईना मियामना हाइजोनिंगबदी हनक सेलिबा पाइनएप्पल क्वीन कंटेस्ट असिदगी हेना चाउना पांगथोकपा ngamba ओइरसनु हाइना आईना हाइजरी अमुका सुहना खुरुमजरी Kita na wak ini mai tele. Kemai mai din. Siki tha jidini ne he ga koi na pineapple festival ye ni ta so ni ni shwe ni ke lam ni maram ye ye khu khu se. Ye mo kon ra ni ne. Na ko lam ta di mo. Kan pa mo. Ala koi na maram phai de pineapple festival sine ne kan ta de. Hadu shi ni ra. Handak sei shile bin ne ta wa su na ai sei ni le pre na. Asem mai ta tre su go ga ne wa. Ta wa su na handak pineapple festival ai dang pang tho ne wa. As Sini na umay 2007 nagi left manay din ngasi pa wasa tel kuna lagi ba. Sahi ani left ro mo tunga. Anta bis susu de trawa subo na. Lagli ba July ki date 1 degi na date 5 hoba. Thambal market complex Poropat Lamkhai ANDRO KENDRA sa pangthokkhiba. Lamdam masigi state fruit ama oiriba kiho masibu yokhatpa amadi pothok asibu pothokliba lawmi singbu puning thokat poina 2007 degi hogdina ngasi fawba pangthorakli pineapple festival asibu iramdam masida lebiriba kangai trap namakna saru yabinaba haisari aduga festival asi hogdagi na loiba fawba cultural program amadi isai nomagi thoram singsu pangthokchadani tarurak suba state level pineapple queen Mahausaagum handaksu pangthokkani. Pangthokkhiba si maru ba pandamdi kihom thajariba akhoi farmer sing asida akhoi na alternative arrangement ama haita akhoi magi kha mai hingna bagi lambi ama ona na akhoi na magi sarkar gi makai dagi hanasu funding khara akhoi na magi akhoi na pidra lagri ado masi makha ta na pidana ba haidana akhoi na hona jabani aduna kihom thajariba sing asi puning thago pibo na manipuri paja mayamna pineapple festival si Yengba Lakpiu amasung saru yabiu haidana mayang phumna khumjai ado akhoi di khatang na chalaga tawdi ya right aduna mayam ju pineapple festival se Yengba Lakpiu hantak ti yam nuai gi ne ab thaja balai mayam su sungsoi thoidana lakpi akhoi su raijarangi